SEC 2448 lapen hemprek nang wan pipo ku hadi hemprek nang wan pipo ku akachisong karbido anabe anpan kidu ken lom lapen ha tokan wa karbi anapan ke pangrum abang fulo alang lita salawar bit alang limen endet po ningore no alang lita me saru sutame kachininan ko yupo si amen aku idelo nang di saru sutame ni lihat suta nang lepan nang limen nang dong nang ko wa alang like XEM tahai ha SEC sokara ho lapen inutro bangke alang li bangke korte lo laichan England lata alang lita spokesperson pulo lasi mentu tonglang li BJP ke dune ba spokesperson ke mane BJP party spokesperson ne nente HPCF lo ne nente tim Karbiang Long spokesperson lo ne tetapi alang le tum la pusona lam itum phanang pulo je angkur Karbiang Long methanga asai hemalong untik hangsar langsi Karbiang Long Autonomous Council atumophan anong nukijo lasa hala bangso anong nukijo po bangke hala kisuman nang itum news along kipedam pe pinangan ajak tung kipaweral ta duta hai lasi hala daga bang lang itum alam he arju peme sena sonte meji lasi alang itum nili tumaphan labahini korte itu nili tumaphan nang kipu ba nang tumaphan rat aphan la tung ke pa kapalu lapan halang tumaphan la da Karbiang Long ke bang thong private pen Karbiang Long Autonomous Council phanang ki puja ja kong kali lapan halang tum aron kali lapan ot kali pusiki lasi labang soalam the bangke bang pharu lapan bang inudvet pen sitami itum Indian Constitution di article 19 ilitum India citizenship atung ke ilitum ining ke hang pen expression di ining hang pen expression itum kaningi phan isi article 19 article 19 itu phan nang ke rights ladake bang suri si cipeng nangji Karbiang Long katsa arodo tip nangji la ana pc council phan pulongji po bangke la ilitum long la constitution long son itu bangke thaname la sa prangsi hala nilitum pithihe ka son si langvoy people hala inut hek serabang thulo hek serabang phojeni si SEC ho pinang an akabi phan padu pa long pen hada SEC pachitong pet pen hala so talang EM ke mam abang tahai lo bi sang asalang itu ni tum phan Charlie Pitha long le aron Charlie Pitha ahok lo ni tum ke Charlie pon nang ya sondo sitame alang le tum hek ser reset chiniat lo le putang te kopi posi Karbiang Long asor kota keciot kaya pi lape itu dak sik sidul ang kangar lo bang akhe phan piun pu ketok dak pi anang li chini pe me bang kopi posi di barat lo rara phan thandak na polasi latun ke dak pen section dak pen ketok thanga pin si latun ke ninje barat lo ko bang anang li bang labang piklan nanji lapen alang li isi ke ni thu hini point bang ni tonglang phan thakpo pe jupen isi bang ke alang li education alam lasi education alam setame nili tumpe klar bola se alam ni pua aron alam pu daerah posi nili tumpu bangke lake Karbiang Long council pen si ketok aron lo lake la abuk lo lake la son se dake ketok lo the Mickle Hills district transfer of land po de ada asako po hi chompo the 15 June 1959 no TAD/R/84/56 in pursuance of paragraph 11 of the 6th schedule to the Constitution of India the following act of the Mickle Hills District Council which received the assent of the Governor of Assam is hereby published for general information. Act No. 2 of 1959 laki the Mickle Hills District transfer of land labang so ek bangke labangke ili tum Karbiang Long Autonomous Council laki land ek lo ladak bangke lasan sige to lo passed by the Mickle Hills District Council po lapen received the assent of the Governor of Assam on the 11th June 1959 lapen ako laan chot kali labang so ek bangke Assam
Assam government pen gazette pass act lo land act alang le tumang halabang lang land act lasi national bang ke publish in the Assam Gazette dated the 24th June 1959 to provide for control over transfer of land in the Milton Hills district. Ketok dak. Lasi Antoni tempori hello. Lasi dak definition mangke asap aku nililang konsu po. Sini bang Anton kan tu pemeta. Kuson si Karbi Anglong Karbi Atung ili tumalong le pelang ke silong jima nang ni ke sini peme bang degree not. Nang kini pa no rinoi nang ni. Lasi than rata pan pachi nang Karbi Atung mi thangalong le cipalong nang kusini tumpu de. Ni tu CM hantar jongje, MP hantar jongje mati. Karbiang long atun mas council buspo. Council long kedo tum ana pan. Anjoli council tum an kedo chot phanda kali Karbiang long jitu politician pen leader atun songja tum han am sigipu. Karbihian ang bong abangke cirap sinang kusigipu. Setamen nang tum avivi ke pon assistant do la si pijo peni tum ta la bang nang pekengun po. La si lada control of transfer of land ko keto abangke dak la son sipudo. No land under the district council shall be sold, mortgaged, leased, bartered, gifted, or otherwise transferred by a tribal to non-tribal, or a non-tribal to another non-tribal, except with the previous permission of the executive committee. Putih lagi council along si jakong dulu mati. Council rumpan le pupete council ke jabi tung rumpan le pupete kumar pan lo pupo pini ni tung katsapan pini ka prek ham phang asok rumpan si alang tung jong ni ko ha nang ni tu malong sa hada ki kiklan ya aron bu kok polam sini tung ki pulu mati ni tung ke por hibe ranong peklang ret tinga ni lo ki thek nang ni tung dolo ni tung nang rat phan plan pinon ing long arlo methang border ke dua kar bi tung phan an kota ka bilang atung phan ta adon tin phan ta nutim phan ta kota pinon lapen pota ke chot kre mi thang kar bi tunge pota ot kre ma along le ati men ke bang chi ra ki thik lo la po ti council la tu mi thang ja kong pe na ha ro na eka teng pen plem ra kar bi tum phan pa jok pinon pu si ki pu mati mile tunge la da aron thik opule lang tum ha pule da nang tum ma ron thik pule ke pu kali mati aron ke nang tum thik piglo pu si ki pu lo kente ar yu pe me dat mala tu ar yu pe me dat mana le tu nang tum hada ke IAS, FAS, akapre lan an pipilo na adigri na ching delo ni tu ngeng long so ti rui phen ki chupen nang the tu phiru ya phu nang ki chu hadi phiru ya phu chop na ki chupen nang ki the tu ni tu la haya rona ai nang chini ni cheta karbiang lo kapre karbiang lo abi la so ko si me thang long ni phelang chirai ko nei tu sikipu ni tu ke ni tu political ai sunang en go tu de kulomati la si la da so si to provided that no permission shall be necessary in the case of a lease of building or rent. La sahala 1886 pen silang nangji polam ta sa pumoni litung pakeng polang ni la rada kan alang li aron heksa peking wai lok domati la sa alang li aron ki polong ta nilitung ta pekan na hada ko pisiketo la sila da ejectment ko hadi ejectment mane ke kharle lu English kan siketo hai ni ta English chini we sitala son siketo ejectment de la da ini tum karbiang lo tum masarsun land act along ketok kupisi to malake constitution ke dak karbiang lo lege to boy kali lo katsa tung lege por hit ni tung la ke nang ni tung kan sir tang pos nang ni ka por hidu hotel la ha kita tung se no nang tu la to tak ke no constitution bisa ho nang la central government pura la ha sikse dola jab no khan tan ha tok tab ra de digdar no punang puno miduna pilo amidu deng delo halong le pelang ke sudah ni bagai nak tumparok pasti piti mati hata tak double puta people nang double puta ki pia tum han people pu ke dak ke nang le abong ki thega bang people hala klar ke dak ke je karbiang long officer tum la puson nang ke ki chok mande nili tum nang langsung lo pina pina di pe nili tum ta chitap chipu nang ko katsa hampang song chok kali karbi tum ke alang itu pun nang cari dun pig na nang kumati nang itu kekek kan kami klaim maling tu nang cari dun nang koma nang itu senaya deh mau di sini tu dah sonang klaim ni la sirada pan bangke jitu ni tu bangke daun ke long le pelang bangke hang nang ni tu political nang jong de buke ni tu corruption nang jong dun ma karbiang development ke hala nang karbiang development jitu scheme amukan itu nang jong dun ma
Akro million na tum ladak klaim kredo nili tunak kudun ma non ki karbi atum isiwe don nang chiyong pendera dan lo tapi council ngi klaim nang ko pose council panai tum pum de ma khan pum langen te pini tum ha karbi anglong na long le puta ki ponamat nili tum ha nagalen agobben nom phan hadak la long le nang pinola puta lo hukuni tum pudame ji ma Tibohe na district along ha koja along nung sini tu na so pota ki pun ha la so ni pota do ko long le ko cipudam long ima kar biang long lo itung ke long ya rai le tung chilong le ke pini nang tung people bang so lamang ke te ni ya he ke ni tung chok chino to ni tung chikron ko ni tung ke do o ne kali organization ke bang ingraji par sige ko more than one person of fancy group of people ko fancy association ba organization people nang itu mereka organisasi pun api helong pencuri dat nanti langsung jak kongdu potong tin mah cita hala organisasi definition apa kan non dictionary celangon hala ni tu panjang organisasi putar kali pun lo peda pente la so news kan te bang si kikido ke ni tu lagi polam kali ke alang tunda pulo ni tumrol pun ni tinggal hok ni tinggal Bangladeshi pulo la tu phanu ma ke nang ni pota ke do ajo pota chot pe ma ke padu nang ye padu khip nang ke nang ni la tu hando protect ma nang ni ana ron ke thek bang people onte chimat tu warat ke than thedet ke ka bi tu nang thek dum det na puma pini ka taham bang so ngomta than le te nang thek dum det na puma nang li ke matha a ron ang chi ni ra pote charli sok thak ko bang han pu thek la so na kar bi ke chok de la si alang ni cuma bangke education system puta alang ni pulo de kar biang long along education system ke alang ni ki putu bangke nili tungki po bangke kar biang long lo ke charli ahim education system abang nang tu school mesen government school ta kimoy athe non ke ahok lo kar biang long along ke charli ke paprang lo ke charli ove kimi non ove risoi jang ke thur mia tu ke charli ke doping lo apos a problem ta pene voreng war saita akaveta a problem thetan lo mane frustration lo pusini tu ke puke lasi lam aku ladak education system non ke pas percentage ke on pota kopilo nang le tu ladak arjupe memedat ma kar biang long ke non api apo ka cikrong sakuri bakuri ka ve atum han thu ing lok dampo tara antuk cutuk dampo mehe ing lok dampo han thu epeng chuban se ha bazar hada long ini si chuyor po labang so sika kep ing koi chupang rom se ha private school si kepidun sai de yo people la han tu yor chota tum asomar tom phan private school an dor so kepidun nangko pini Karbiang long tenumas council pusinang punang lepo Karbiang long tenumas council pen sakuri sa council pen tum hala bainong ke pihe nang tum council under pen hala government school pen council pen si hala sakuri anam hala populo asalari ador mahaki pivek school tum yong si mesentang akijoy pen charli mesentang pute pini nang li pen nili poisa thambak belan anador kisu itung ka khorozi ke pangjarji poisa ke padam di phan apia po to maning hang mala pusat ko pe posi han ju yor tot theng lang han ju yor chot tame private school ke papor hi nang ko pe private school nang ke toy private school nang ke ong pen college nang ke ong join si karbi tumta ke por hi bang ke aprang wang lo kusini tum ki puke tumbang aphan rode ramat nang tum ning oi lak ma ahok alam mati ahok he pute rada tu ni tum hanai ton prino nai tom ni tum hanang kuno api apo tum hala private school ke chutoi vek tum he kireng misen ma high school hempen apo de ni tum thamata kholo athe sakuri ave ka chongdat chot bang curam si isumar silang nire am chutun movi sitame sang chunama he how somara office pu osomara office lang ka chardi silang pu ajo ini osomar ka cinghon misalo nang like lumbajong block pulo nang like education board chairman pusi ini adulong sitame niliwai dak kali tanang le la sonsi ar kudeng bom la si lumbajong
lumba jong along si pulo posi lumba jong nang li andara long nang li pining metric exam metric final exam ke pas atum bangko andolo bangko anang bong pen jitu council pen jitu government school pen ke pas bangko andolo la pen hala private school pen metric nang ke pas bangko andolo nang le hala le nang la hisap ciniat kumati people la hisap than the de thana edek la si nili tunang jong ko nang li chilang nam thada non na mathura chilang moida ho dhonsuri yo dhonsuri government high school de dhonsuri government high school along masi metric final exam center lo sita la so center vek long school along ke bang koi proxy ne bang thongket ne student do ta inut ta pass pedalo la ke mane school aphan anong muke jo kali de nang li ninge de posini tunge nang ke hol chilang nan tha yong si pinap nili tum pini kan ninge pen ahok heda te pinap ni tum phanang bi ni nang bi nang li lumba jong mati lumba jong anda ko nang le andar puri po athenang ke education board chairman lo poke chilang amoida kwa lo hada pa nang pass la pen hada ne lo dak do dulila mata dak ta inubet jo nang pas la pen dak manja ke pilo sekolah men jari tero dak manja jari tero na long ta inu ta pas pi government school simi go la si be sang ho nang le prang iem ta hai sita ho la hai nang li lang pe me tha sita nang li ladak non Don Bosco son Calvaria son na pena kapre private school son ke bang pharo le dota ke fel bang inut dota hai bang pharo mo pe inut dota hai ke fel sita ho la hai school ke ho government school ke bang ko proxy bang from captain inut ta pas pe nil jo John si nang litung la puson yang saya nang litung education mata nang litung cipindak bom lang kote ni litung kede ni litung ke ikeng pedami litung hapen ilok gamusa ilok si karbiang long atok anu litung kapuri nang cipidugi ground report nang paklai muthe litung nang ke kematha bang ke council phata nong jo ye mithan karbiang da phata nong jo ye pu la seholah kan ni johana tubri ni tum te o vi princila damun karbiang longan ke he damun akapre tum te karbiang long bel dhere bang ni tum ke un ek ke theta ve chini da ve kita karbiang longan kan east west karbiang long 26 constituency ni tum ta puri unti akro posa tingai ni athe ni tum ke han thu me he ki chu pen sinang ke theta tu phiru ya phu ki o cho pen si nang ke theta tu la si alang le phan bangke nili pu bangke nang li bang nang le tumbahini la bang so statement rada phan ki pu bangke ahok lo BJP spokesperson tu se BJP representative pina hala anung ke BJP arjang si tarthik logo si tarthik apo si BJP pu sitame nang tu ma jani BJP anong na juno dun BJP tum handa ni tum tapu untung tek sitame nang tum BJP si karbiang long ke cari posi ni tu hu nangkok ninje pon nangkok sitame